Houbung len takon na. Houbung takon na um din. Takon diu ahi. Tua mipi kinga kimul pai ta. Ama hi building chairman. Kisahna ding ahi tuni tha kikon. Building sa tanga kona mistri ko ho. Bunglen houin takon na. Bunglen. Bottom. Nel ho. Ka lhoh diu he. Oh, bottom nga ho. Puding kahi ve, bottom puding. Lungsi taponge, lunghang taponge. Te khang bona tuni hi bottom pua kache diu hin tua hi. Sunlang tenga le nel di kalo diu. Gari a kan pu diu hi. Tong le Mister Seigo. Tua hung kijo doh hi. Nungah ho le khosung haosapu hi. Nungah ho bou jui le le, eng tan ipi ti tam khet tai. Ale gollhang Lucky. Lucky neo hi ma. Jot su ve, kom langa. Sao su jing. Tua hi thingputna diu mun kalhung tauvin. Akikhol ling kising. So hi thum vei li vei beh kaput hung ngai ding hi. Tuni bottom bou ding hin. Mai hi chilanga, langa mol langa ho kaput doh diu hin tin. Gam hahsa ahi jeh in kom langa hi gari lut lou hin, gari lutna langa bottom ho hi kan thah doh diu hi. Tua hi lampi asat hung lai tau ka ga ngau hin. Ka jo teng le kan put pan diu tai khat khat a. Khat khat a kan put pan diu tan. Cho, cho, pu, pu, yang ta, pu, pu, yang ta. Tua hi masapen a numei hon bottom alang dom dom o khat khat a an put diu ha. Ga pun lang ga chio. Nang gaonbura khat jong hin ite. Khosung gaonbura hung kineosah ta. Bottom pua hung hin. Ma hung vet ton thei ta hin. Haosa hi vang a hi kineosah ta hin kho man hi. Bottom. Nasa tah tah ka pun. Jong. Munglen houbung. Thakona ka jao he. Ala hi gari hung ding hahsat jia. Vadung khel hi ka thau ha. First street tua hi ka lhun lhun uva. Ale lha lha hin. Jani hung kikhol pai jeng hi kha ve a. Kipu ve. Pa lulu nam bol e. Nga veve jong hat in. Numei ho jong committee lou, thinglhang nunga ho committee khat cham lou. Ana sa, ana sa thei in. Fel thei ve, hat ni, hat ni. Pa ka thing, koi ha, thing, tija, te pi do, ku jo a. A koi pa lun. Nga jo kim jong hat in. A lal dan dan. Khonunga ho he. Sa nan sa thei he. Tai na nom sa ta kom ti. Tuni na to le thi ti ta. Hat ve, hat ve, hat ve. Chapang jong, nunga jong, gollhang jong, khat cha. Paimo ding um lou. Hai, hai. Gollhang jong. Hat thei ve, hat thei ve. Kalim jin al ta jo tu man ko lu jo tu. Ol chan koi te. Ol chan tham sa. Ka be chan ka. Ga koi pha wo ki pel val len te. Ol chan koi tau. Thing tum hi a che ka ma. Nahane, nahane. Ijat um nalai e. Nan sa nung dot ton le khung kha ding. Gollhang Kakai. Ani. Tuni houbung takon. Lucky jong hane. Secretary jong na kan janan kun. Mai kun. Ma ko na. Mau khat ni thum li. Li jen an put he, bapre. Palhavo, palhavo, nasa mong mong e. Mo hi he. Bapre. Nasa mong mong e nge. Na go lhan sang in jong na na sai. Khat vei kichol. Chang la, sa. Tui nai mo ko. Na thingpui jong chu, na lal jong chu beidom tan te na. Khosung jong view hoitah kibol thei tan. Hiche Bunglen houin chunga kona kadindoh a, khosung hoitah kala hi. Chulanga molang koi le Lailui gam hin. Hiche houin chung hin. Tua hi cement ho kisung lou lai hin. Hiche houin sung hin touna thum che thei dinga asem u hi. Chule nel hin, tua hi gari hung lhun tengle nel ahin poh ding. Tua hi vadung langa kache suh diu hi. Chule nel. Oh, sorry. Songbong. Anom mong mong jeng hi. Tua hi houin kisah chai masanga chulai community hall a hi houin kai hin. Chule houbung, choka hin chong ho houin sah chai tenga la sah phat diu hi. Anom mong mong jeng in hin sa chai hen lang la hoi thinglhang kho a dinga houin hoi pen hung hi ding ahitai. Chule houin. Maya len ahipoi. Tui nom tah hi. Thinglhang a chikal a tui nom ding um talou. Koi swimming pool sanga jong nom a nom. Fresh thet. Koi Itobang picnic che nom ma jongle chulai vadunga hi che thei hi. Picnic che nom ma jongle lai vadunga hi che ding. Tua hin nel lo hung kipan kit be tan. Gari ni, gari thum hung di tan chi. Thinglhang. Thinglhang a nel hoi, nel hoi loi hi. Tua hin nel lo hung kipan atan chulai a hi sun dinga. Nel alo pan tauvin, vadung sunga konin. Gollhang Thathang le Gollhang Mangneo mani khatvei in jong doh hon tan. Bana Gollhang Popong hin, Gollhang Minthang. Alua pa, Gopu pa, Gangbura. Manin lo honin, an jong a. Pa Hehao, amani jouse an jong honin hi. Ahung lhung lou lai jong tamtah umin, tua hi nunga hon jong an jon diu hi. Gollhang Thathang tua an jon pan uvin. Kahinna, nahin gal dot jing u. Gollhang Thangboi jong lunglen ong gilja tah kithopina dingin thakon in ahungin kipa ume. Achungin Pathen in ajah jah in phatthei boh jing tahen. Chukhu alu kitom khu le haosapu, Bunglen haosapu ahi e. Ahung tai, hey, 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 hey. Nasa ve. Khatvei dop hon le ja eng ahi. Gari hung lhung tan. Gari a hi nel chu kalu diu hi. Tua nungah ho. Alu ding nungah gollhang ho hung uvin. Tua nel kan lu diu hitai. Nel chu alu doh diu tai gari a. Gari ni, gari thum a hoi ding hin, nel hi. Gollhang hon gari sunga hon lo lut pan diu tai. Gari khat thedoh dih ding tauve. Nop te ve. Hat thuai le. Ani pa yang. The kut kut yang. Khatvei ka thah pan tai. Gari ni na loading kit u tai. 30 minute na loading uva chi. Nei ho kioi uva, vadung. Nel kilho ho hi itin gel ai mo kam. Icha go ho hi ipi a dinga kisat na hai mo. Athehna ding na. Na thei ve, na thei ve. Bunglen a dinga designer hoi loi hi. Avet hoi mong mong. Le, anei nu. Sem dan jong hoi mong mong. Tu chetna bol. Tang hi. Tai. Load, unload ani veina. Houin mun a hi. Le la tai. Tuni nikho a Bunglen. Houbung ho tha kon ni a. Houin hi ite bang bang a nana bol uva, iti a kona chu nana sah pan um khat ve. Chairman pu hin, secretary pu hin, in sei hon le chun phan te. Nangni koi pen chu chairman ham, koi pen chu secretary ham, building construction langa in sei hon o. Keini hi building mopohna langa kei hi secretary kahin, chuti nga le chi houin kisah chai china dinga in charge ahi kei, kitoh ta houbung miten eina ngansi u hin, chukhelin cha ka koma um a hi building chairman hin, hitabanga chu tohkhomna chu ana kinei ahin, china hin, acha hin a main director ti tham ahilou a le, hiche a main a in charge a dinga hi houbung ho le board hin, o le no la dinga hi kei hi mopohna lhingsetna hi eina ngansi u hin, hiche dungjui chun, kum chesa, kum 2018, 19 ti kum lhun lah vel a chun, hiche houin lui pa chu ana kiphet in, hiche ana kiphet in jong chu Pathen in eina lungset nau khat ana um jal in hiche houbung ana kigong hi in houin sah ding hi ti hi lunggel ngaitona ana kinei chun, pot louvin, hiche gamsung a hin JCB valut dingin hung um in chua chun, lamkai mopo chengin jong, lunggel ngaitona haosa upa cheng toh kinei khom in JCB chu ana kikou lut in houin lui pa chu 2018, 19 ti vel, 18 ve, 18 chetna chu hiche houin lui chu ana kiphet ahin, houin lui chu alim a ga vetsah thei di chun aum tapon, hijongle houin lui ana kisah dan chu eiho thinglhang in chen banga houin chu tokta pe in a ana kisa maimai ahin, ahinla tu kum sang thah hi Pathen phattheina jal a hi hiche houin jong hi building mong mong a hi gon ding ti chu ana kinei na in. Chan Pathen jong eilungset uvin, akhosunga um ho jong Pathen in phattheina eina boh uvin, mi konkhat tampi khosunga pate ho ahin, chutenga sopi u le nao hon panlahna. Konkhat in abangin 20,000, 30,000 in jong pan ala in, chutenga konkhat in 20,000, 10,000, 5,000, ama insung cheh a capacity aman ajo cheh in Pathen lenggam na jong ahin tong cheh uvin, hiche dungjui chun tuhin khatvei dingin building hi amalang slab sun thei in akisem doh tan. Hiche slab kisun chena dinga hi sum hi expend akibol mong mong hi gasei thei dinga chun tu le tu hin 7 lakh, mistri advance kipe tailou a hin 7 lakhs ti hi thil chon ho in akisumang tan. Chutenga le mistri charge ho ahin, advance ti dan hin atoh dungjui ho hin akivetpi in, level ichan ham khat apha ti ngai le sum ijat ham khat pe thei ding ti chun agreement ana kinei, hiche dungjui chun amaho ana kipedoh ahi. 2,10,000 hi tu le tu a hi mistri ho ana kipedoh ahitan, chukhel in jong Pathen lungsetna jal in tu in jong jing le thai ho jong le mabana jong houin achung lama tin a ho ahin, chutenga le laiya abang tamtah ho jong hi tu hung lhung ding hapta vel ho a hi Pathen in pha asah le ichan ham khat hi boldoh teitei dinga hi tohgon ahi ti jong chu ken jong kaga seidoh tha hin, chukhel in jong sopi u le nao tampi tukum kum sangtah a jong hi Pakai lenggam a dinga pan la nom a kigosa jing tamtah hon jong pan ahin la pan kit tauvin, mabana jong ahin la be be jing diu jong kinep jong aumin, chukhel in jong Pathen in phatthei eiboh uva ahile, idam uva le kum, tukum, kum kit ti ho kah lah ahile Pathen in jona thei jong phat eihin peuve ti jong chu kakinepna khat kaga phondoh e. Kipa um e le. Ale, nahouin lui u chu itobanga nana sah u ham? Ale kum ijat nana man u ham? Hiche houin lui chu akum kisah pat chet ho chu ken jong kaga sei val chet thei pon ahinla, 94, 93 ti vel ho a hi houin hi ana kisah hile, ana kilom in, houin lui hi. Ahi chu houin hi mun tamtah ana kikhel jin. Hiche tua ana kipeh lha pa chu, achet chu kaga hi dih pon ahinla 93 vel ti ho lah chu houin lui pa chu ana sah u ahin. Hiche lai chun eiti jong chapang chu ana kihi nalai in hijeng jongle, hiche houin ana sah lai ho chu 1972, 73 ti vel chu hinte ti chu ken jong kaga sei hin hile, akisah dan chu eiho thinglhang in chen banga hi tokta pe a, abang kigen maimai a, chutenga le akhom ho jong chu bottom ho chu kisuto maimai a, atin jong tua aman lhom ho maimai ho chu bou ana kisuto jou ahi ti chu kaga sei e. Kipa um e le, abanin, namin hon jong nasei hon hi in, namin hon naga sei hon apha e. Nang tah in kisei da, la ken. Nangni tah in sei hon jeng o. Kisei jeng o, chairman pu. Kei le khosung mi hon, khosung a ngol lheh jongle, building chairman a ilhen u hin, kei jong etna jong kanei deh pon hijongle, Pathen songa kipang popo ahi jengin, building, houin ho jong tuchan a amachal jengin, chubana jong sum le pai ho jong Pathen ngansea kiche jeng ahin, khol ti jong advance a nei le gou sum le pai ti ho jong aumsa jong um deh pon hijongle Pathen ngansea kibol chop jeng ahin, ahivangin tuchan a vet thei in hichan chu kibol doh tan. Maban ho jong chu Pathen songa kinem lal lou tah a kipang jeng e ti chu, chan chu asei hen lang. Namin ho hin, natoh mun ho na, namin ho. Katoh mun ahile, building langa chairman kahin, kamin chu ahile, min thing sei jeng le na. Nang iti min nakou ham na? Kamin ahile, Tiguite a kisei jeng ahin. Oh. Achom lang langa. Kipa um e le. Chan Abana. Kei hi kahi ahile, kamin hi eingailu tah ho chun Gigin eiti u hin, ahinla kamin lhingset chu Seigin ahin, ahinla kaphung min hi Lenthang ahi ti jong chu kaga seidoh tha in, chule katu le tu dinmun a kamopohna chu ajo a bul lama jong kasei tan, building secretary hin, chuti ngal hiche building construction sunga jong hi all and all a hi in charge, mopohna lhingset chu eipohsah nalai ahi ti jong chu kaga seidoh e. Ahile kipa me, tui ho jong ha in na nangho kho ahi. Tui jong ha in, chuteng le thilbol jong ha in, thinglhang hin hicha hoitah a pan nala uva, houin ho jong nahin sah u hin. Hiche na houin sah u hi vetna hile alen jong len in, houin sunga hi long bench ho ahilou le touna hi line thum a in nasem u ham, ole line ni a nasem u ham ti jong hi mipin jong het nom din, chule mi ijat ho ahin dol jou ding ham ti jong hi min ahet nom in, tui ho jong ha jeh chun itobanga tui ho jong hi nakailut u ham, ahilou le nakaitho u ham, ti jong chu hin sei hon achun phan ti chomcha chan. Hiche thinglhang gam hi town gari lutna kona 65 kilometer a gamla thinglhang kho a Pathen houkhomna ding houin kisa hin, hichena hin thing le go ho jong hi ahah in, hiche thing galahna ding keu keu a jong hi kilometer 3 val ho a thing le go kila ji ahin, chukhel in jong hiche ita hin puna ho a jong hi 65 kilometer a gamla a hi, hiche ita hin road hin chuti ngal cement hi ijakai hi kila hin chuti ngal le nel ho jong hi kilometer 3 val ho a hi vadunga ga kila a, hitabanga chu kisa hin tui hahsat lampanga hi khosung hi government a kona jong panpina akimu lou jeh hin tui hi alhasam in, tui hi mipite jong lungboina pen le hahsatna pen hin tui hi aga dopna dinga jong hi kilometer 1 lhinglou hi vangin amun hi ahah jong ahah in, hichena hin mipi in puttho ahah jeh in pump, water pump akichoh in, hiche water pump chu nikhat na hi mi ni nin duty abol ji a, 1000 liter, 1000 liter, 2000 tia hi akhai ji ahi. Chuti ngal le houin kisah dan ho hi mi tamtah in a square ho na, a square feet ho hi ahet lou ding ahin, houin hi avai hi feet 30 ahin, adung lam hi asao dan hi 60 feet ahin, chuti ngal le apanga window hi khat lam ahin gup akikoi in, khat lang hin nga akikoi in, side door khat akikoi in, chuti ngal le main door khat aum in, chuti ngal le window ama lama ni akikoi in, chuti ngal le achung langa building a hi akot ni kikoi kit nalai in, abon bon a hi 16 door aum e ti jong chu window ho pumpum a bon bon a chu kot 10 le kot gup ahi ti jong chu kaga seidoh in, chuti ngal le apang langa achung langa RCC kisung pa hi amasapen slab, first slab pa kisun pa hi 18 by 12 a kisem ahin, chuti ngal le achunga step di pa hi 12 by 12 a kisung ding ahin, chuchun amalang jong themkhat hung kisem be ding hin, feet 2 a hung sao be nalai ding hin, abon bon a 14 by 12 hung hi ding ahin, chuti ngal achung pen a cross umna ding hi 7 by 6 a hung chu nalai ding ahi ti jong chu kaga sei hin, chuti ngal le ventilation kitung ho, kibol ho jong hi, ventilation hi a window jat na aum soh kei in, hiche khel a jong hin, hiche side na slab, slide slab kisung pa khu feet 2 le keh a len a kisung ahin, asa dan khu inch 4 a hung sang ding ahin, chuti ngal a slab san dan hi 7 inch a hung sang ding ahi nalai in, chukhel in jong asung langa stage khu inch 8 finishing puma khu inch 9 ahin pha ding ahi ti chu kaga sei hin, chuti ngal le anung langa khun machine thil koina thei, chuti ngal le generator len tah tah ho a koina thei jong akisem in, chuti ngal anoi jep ma jong khu hitabanga chu tui tanki stock bolna jong Atu in vang akigong doh, alim chu aha kimu thei, vetdoh thei chun um hih lai in ahinla, chi jong chu kigong tha nalai ahi ti jong chu kaga seidoh hinte. Chikal vala chu adang hetbe thei, doh thei inei uva jongle keinin jong kasei thei nalai e. Kipa me le. Chan geiya khosung mite alen neo na kithokhom uva, thinglhang hijongle, tuihahna hijongle, town toh kigamla tah hin, ahinla nangho napan hat jal uva, chichan gei nan boldoh hin, nahin sah chai teng uva jong thinglhang a dinga hoipen jong hung hi ding jong kinep min, tua sang jong hapan uvin lang, alopna lang ho jong hung hi tenga jongle, hiche vlog hi hin kibol kit ding hin, lamkai ho jong min itobang in eisei se jongle na, pan hatah a lah ding ahi ti jong chu keima a kona kahin phondoh hin. Chule nahouin jong alen mong mong jenge, pan hatah a lah uva hung hoi ding jong hi ikinep u hi. Tuni ikihoulim nau, chuchan chun tin nidang tenga hile, seithei bolthei ho chu in sei kit uva hung kihoulim kit diu hi. Kakipah e, chan chu tante. Tu chun lamkai ho toh kihou chai in, chulai houin kisah hi, iti banga kisah ham ti chu tunia natohna sunga, houin hung thaponna a hi, hung kihoulim ahin, kei kile, Bunglen ho chu kei pon hijongle khodang kahin, kingailutna kilung jal a chu kei jong kaga pan hin, pan kala hin, chujeh chun koitobang hiche houin sahna a pan la nom um a jongle, pan hin lah thei e ti chu iga sei le hinte, koitobang houin sahna a pan la nom um a jongle, keima toh kihet uva, hichea kona chu, houin sahna hi pan iti lah ding ham ti chu kihet u thei e, kakipah e.